Tabi bala nembiak. Baka ke sehari tu, pengajar deka ngajar ayat tunggal enggau ayat turu Bahasa Iban Primary 5. Ayat? Nama reti ayat? Nemu ke enda kita nama ti dikumbai ayat? Ke ayat nya unit sebut ti bisi reti. Iya tau digaga ari seleka jaku tauka rintai beberapa leka jaku. Jaku ti disebut nitihka rentak sebut ti menyana. Okey, kita beratika ayat keterubah tu. Unit sebut ti bisi reti. Nyadi, reti iya ditu, ayat tu iya ngembuan mesej ti menyana tauka iya bisi reti lebuh kitai deka ngenataika mesej ngagai orang. Nya guna ayat. Ke jaku nya disebut nitihka rentak sebut ti menyana reti iya ditu lebuh kitai bejaku nguna ayat iya bisi intonasyen. Intonasyen tu tepanggai ngagai baka ni pengasai ati kitai lebuh kitai nyebut ayat nya. Ngambika chunto lebuh kitai gaga, lebuh kitai nganu orang, kitai deka bejaku ngena intonasyen ti bebida. Tu tingkat dalam jalai jaku. Tingkat ti pengabis baruh iya nya leka jaku, ditangkanka nya rambai jaku, udah nya klausa lalu ayat tu tingkat ti pengabis tinggi ba jalai jaku. Dalam ayat, iya bisi dua bengkah iya nya ayat tunggal enggau ayat turu. Kitai beratika dulu nama utai ti dikumbai ayat tunggal. Ayat tunggal tu ke batang iya, ayat ti mudah lalu ayat tunggal ngundan siti subjek enggau siti predikat aja. Nama utai ti dikumbai subjek? Okey, subjek nya pekara ti deka diterangka lalu predikat nya nerangka subjek. Reti iya ditu subjek ti diterangka kitai lalu predikat tu nerangka subjek tu tadi. Lagi kitai meda chunto. Okey, ayat tunggal nadai ngunan jaku penyambung. Jaku penyambung ditu iya nya baka enggau, lalu, tang enggau bukai, enggau ti bukai. Mayuh agi jaku penyambung ti bukai. Okey, tu chunto ayat tunggal. Gambar nya dilukis iya empu. Ugan macha surat kabar. Baju nya bechurak biru. Enti kitai berati dalam ketiga-tiga ayat tu iya nadai ngundan jaku penyambung baka tang, enggau. Okey, enti kitai beratika ayat keterubah. Ditu bisi dua bengkah churak diberi pengajar iya nya biru tuai enggau mirah. Ba churak biru tuai tu nunjukka subjek iya nya utai ti deka diterangka kitai iya nya gambar. Nama gaga gambar nya? Gambar nya dilukis iya empu. Tu penerang ngagai gambar nya. Gambar nya subjek. Lalu ba ayat kedua, ugan iya nya subjek dalam ayat tu. Kitai ka nerangka ugan. Nama gaga ugan? Ugan macha surat kabar. Aa. Jaku tu macha surat kabar nerangka pengawa ugan. Nyadi subjek iya utai ti ka diterangka ditu ugan. Ba ayat ketiga pen sama mega baju nya. Kitai ka nerangka pasal baju nya. Nama gaga baju nya? Baju nya bechurak biru. Aa tu ti dikumbai predikat ti bechurak mirah tu. Aa tu kumbai kitai predikat laban iya nerangka pekara ti ba mua tu iya nya subjek. Okey. Dalam ayat tunggal, iya bisi dua tukuh. Tukuh keterubah iya nya ayat selama. Tukuh kedua iya nya ayat tunsang. Bida iya semina penuduk dua konstituen tu, iya nya subjek enggau predikat. Predikat. Sub, dalam ayat selama, subjek semampai mesti penuduk iya ba mua predikat. Predikat ba belakang, subjek ba mua. Nyadi ba ayat tunsang tu reti iya penuduk seduai iya ditunsangka kitai. Okey, ba ayat tunsang predikat ba mua, subjek ba belakang. Kitai meda chunto iya ditu. Perangai nembiak nya. Okey, pekara ti deka diterangka kitai iya nya bekaul enggau perangai nembiak nya. Nya kebuah perangai nembiak nya dikumbai subjek. Lalu penerang ngagai perangai nembiak nya iya nya manah amat. Nyadi manah amat tu iya nya predikat. Lebuh kita nunsangka iya predikat ba mua, subjek ba belakang. Nyadi iya nyadi manah amat perangai nembiak nya. Aa iya tebalitka aja tauka tunsangka aja. Kita meda ba aa chunto kedua, ular nya udah mati. Ular nya pekara ti deka diterangka kitai. Nyadi ular nya subjek lalu penerang ngagai ular nya udah mati. Tu ti dikumbai kitai predikat. Lebuh kitai nunsangka iya, predikat nya nyadi ba mua. Iya nya udah mati ular nya. Pia ko iya chara kitai nunsangka iya. Midaka ayat selama enggau ayat tunsang mesti nemu ni bagi subjek ni bagi predikat. Okey, diatu kita masuk ngagai ayat turuk. Ayat turuk nya ayat ti digaga ari berakitka dua tauka lebih ayat tunggal. Awakka nyadi siti ayat baru ti nguna lebih ari siti klausa. Reti iya ba ayat turuk tu, turuk reti iya mayuh. Nya ti dikumbai turuk. Turuk reti iya mayuh. Tunggal tadi reti iya siti. Ba ayat turuk tu reti iya mayuh, reti iya dia dalam sigi ayat iya ngundan ayat tunggal, lebih ayat tunggal siti tauka eh dua tauka lebih ayat tunggal dalam siti ayat nya. Nya ti dikumbai ayat turuk. Okey. Ayat turuk ngundan jaku penyambung. Laban jaku penyambung tu dikena kitai bejantilka dua tauka lebih ayat. Tu chunto ayat turuk. Ba ayat di baruh tu, jaku penyambung tang nya dikena berakitka ayat aku makai enggau ayat iya semina ngirup. Ti nyadi ayat turuk, aku makai tang iya semina ngirup reti ba ditu. Ayat keterubah aku makai, ayat kedua iya semina ngirup. Tang lebuh dua iti ayat tu tadi dipejantilka iya nyadi aku makai tang iya semina ngirup. Ti meda ditu. Ayat keterubah ayat tunggal, ayat kedua pun ayat tunggal. Udah nya jaku penyambung dikena iya tang. Ayat keterubah aku makai, ayat kedua iya semina ngirup ai. Dua iti tu tadi iya ayat tunggal dan lebuh kitai bejantilka iya ngena jaku penyambung tang iya nyadi aku makai tang iya semina ngirup ai. Baka ba atas tu. Chunto. Okey, chunto ayat turuk ke bukai, aku mandi lalu nuchi gari. Lebuh kitai beratika ayat tu, ayat tu ulih dipechahka ngagai dua ayat iya nya aku mandi, aku nuchi gari. Nya enti iya nyadi ayat tunggal. Tang lebuh kitai bejantilka iya nyadi ayat turuk, kitai ngena jaku penyambung lalu. Aku mandi lalu nuchi gari. Iya nyadi siti ayat. Anak mayau kami gemuk tang anak uduk sida maling kurus. Aa. Tu ayat keterubah anak mayau kami gemuk. Anak uduk sida maling kurus nya ayat ayat kedua. Tang kitai bejantil ke iya nyadi siti ayat ngena jaku penyambung tang. Nya kebuah iya nyadi ayat turuk. Ayat keterubah ayat kedua. Dua iti ayat, dua baris ayat ditu dipejantilka nyadi siti. Ke nya mega nombor tiga tu. Okey, nya aja ari pengajar. Terima kasih. Pengajar ngarapka kita meretika utai ti udah diterangka pengajar pasal ayat tunggal enggau ayat turuk tadi.